أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сайре дика хийла шун, мехкахой. Дала ший сий долча Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. Саг амар даьд оаха, йоах Дала, ший даьца-наьнаца дика хила аьнна. Ди массаза доагӀача хана из кийрахь волаш, цу нанас кӀал а юсаш, иштта лелаваьв из, шийна дийгӀа хало йолаш. ХӀана аьлча, ийс бетта из кийрахь лелавеш, хӀара ди массаза доагӀача хана хало йолаш лелаваьв цо из. Цул тӀехьагӀа дунен кера из вахача, шин шера накхавоалавар хиннад цун из. Иштта цу дас-нанас, цу нанас иштта хало йолаш лелаваьв из. Иштта долаш дола цу да-нанаца васкет ду оаха, йоах Дала, царца дика хила аьнна. ТӀаккха иштта Дала: أن اشكر لي ولوالديك. Сона шукр де, йоах Дала, шоай даь-наьна шукр де, йоах, боккъала шун дерза моттиг сога я шоана, йоах Дала. ТӀаккха из даьца-наьнаца дика хилар Дала Къуръан тӀа амар деш да-кх. وروي عن عبد الله بن عمر, дийцад да-кх, رضي الله تعالى عنهما, Даьла раьза хилва, قال, цо аьлар: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча цхьа къонах вера. فقال, цу къонахо аьлар: إني أريد الجهاد. Я РасулаллахӀ, иштта гӀазота ваха ловш вар со. ГӀазота ваха мегаргвий со, аьнна аьлча, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьлар цунга: أحي أبواك, да-нана дийна дий хьа, аьнна, аьлар цунга Пайхамаро. قال, цу къонахчо: نعم, да, аьлар. وفيهما فجاهد. Цу шиннена дика деш хилалахь, цу шиннегахь да хьона хьа гӀазот, аьнна, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, белгалдир, йоах. Иштта цхьаькха риваятагахь денад, Пайхамар волча хьавена: Я РасулаллахӀ, гӀазота гӀоргвар со, гӀазот дергдар аз, аьнна, аьлча, из да-нана дий хьа, дийна дий хьа, аьнна, аьлча, да, уж да-нана делха деш хьавена ва со, аьнна, цо аьлча, чу а вахе, из да-нана дийна деладелахь, царгахь да хьона хьа гӀазот, аьнна, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, белгалдир, аьнна. ТӀаккха: في هذا الخبر دليل على أن البر الوالدين. Укх хабаргахьа вайна хьахов далил цунгахь хилар, цу даьца-наьнаца дика хилар, цу даь-наьна дика деш хилар أفضل من الجهاد في سبيل الله تعالى, лакха волча Даьла наькъа тӀа гӀазот дар деза долга ший даьца-наьнаца дика хилар. Ший даьца-наьнаца дика хилар лакха волча Даьла наькъа тӀа гӀазот дарал из деза долга хьахайташ хул укх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьадисо. ХӀана аьлча, لأن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано أمره, амар даьд, أن يترك الجهاد. Цига чу гӀазота гӀоргвар со, аьнна, аьлча, из гӀазот дита а дите, хьай да-нана долча уж деладе, царна дика де дӀагӀолахь, из да хьона гӀазот ма аьннадий цо цига, йоах. ويشتغل ببر الوالدين, цу даьца-наьнаца дика деш хилалахь, аьнна, цо аларца, мошхал верца, цунах хьаховш да из, йоах цо. وهكذا, иштта, نقول إنه لا يجوز لرجل, иштта оал-кх вай тӀаккха, къонаха мегаргдац, أن يخرج إلى الجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазота аравала мегаргвац цунна, إذا لم يأذن أبواه, цу дас-нанас цунна пурам ца лой, цу дас-нанас ваха аьнна, цунна пурам ца лой, аравала мегаргда ца хилар да из. Цу гӀазот долча наькъа тӀехьа. ТӀаккха иштта долаш дола гӀазота тӀехьа цар пурам доацаш ваха йиш ца хиларца, кхыдола долаш дола хӀамангахьа, Даьлеи Пайхамареи хьарам даьча хӀамагахьа дале, Даьлеи Пайхамареи ма де аьннача хӀамагахьа дале, цу из да-нана эгӀаздига вахар, из да-нана раьза воацаш вахар тӀаккха хьарам долаш хул цунна тӀаккха. ХӀана аьлча иштта доккха долаш дола гӀазот тӀехьа а, цу даь-наьна пурам доацаш ваха йиш ца хилча, кхыдолча хӀамангахьа вахар хӀаьта харцахьа хул цунна из. وروي بهز بن حكيم яхачо дийцад, عن أبيه عن جده, ший дас да, даь-дас да аьнна къамаьл хьадена цунгара, قال, цо аьлар: قلت, аз аьлар: يا رسول الله، من أبر, хьанна тӀехьа дика де дезаш ва со, аьнна, аьлар аз. أمك, хьа нана я хьона, аьнна, аьлар пайхамаро. ТӀаккха аьлар аз, тӀаккха хьа нана я хьона, аьнна, аьлар сога. ثم من, тӀаккха, قال, аз аьлча, тӀаккха хьай наьнаца дика хилалахь, аьнна, белгалдаьккхар сона. قلت ثم من, тӀаккха аз диазла аьлча, أباك, хьа да ва хьона, ثم الأقرب فالأقرب, аьнна, тӀаккха гаргавар, гаргавар, гаргавар воагӀаш да хьона, аьнна, белгалдир йоах пайхамаро. Кхозза дика хьанна хила веза со, дика деш хьанна хила веза со аьлча, хьа нана я хьона, аьнна, пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, белгалдаьд цунна, диазла да ва хьона, аьнна цунга, тӀаккха хьай гаргарча нах гаргарвар, аьнна, белгалвеш, иштта белгалдаьккхад цунна пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: لو علم الله شيئا من العقوق أدنى من أف لنهى عن ذلك. Даьца-наьнаца во долаш дола, во хилара долаш дола хӀама, уффин ала, ши алап да-кх уж хьадоаладаьр. Вай вайна меттала доалача уффай аьнна оалар да-кх из. Цул кӀезига долаш дола хӀама а хинна даларе а, из Дала хьадоаладаь хургдар из, йоах цо. Ший лайна Ӏамал хьайоалл цо, йоах, цу даьца-наьнаца во волаш вола саго. Ялсмале дӀачуваха дӀачугӀоргвац из, йоах. ТӀаккха из уффин яха дош Дала Къуръан тӀа хьадоаладаьд, шоай даьца-наьнаца из уф ала боараме а, шоай даь-наьнага оалаш ма хилалаш, аьнна. ТӀаккха цул кӀезига даларе а хьадоаладаь хургдар из Дала, йоах. ТӀаккха цигача из даьца-наьнаца во волаш вола саго шийна ловш йола цо Ӏамал хьайой а, ваххане ялсмале гӀоргвац из, йоах. وليعمل البار ما شاء أن يعمل فلن يدخل النار, аьнна, иштта доаладаьд. Цу даьца-наьнаца дика волаш вола саго шийна лайна йолаш йола Ӏамал, кхыйола Ӏамал, во йола Ӏамал я-кх из, цо хьайой а, ваххане Дала жожагӀате вохийтаргвац цига, йоах. ТӀаккха цун маӀан: да-нана раьза дар Даьла раьза варца хоттаденна да шоана, из да-нана эгӀаздигар а да-нана эгӀаздигарца хоттаденна да шоана, йоах. Шийна Даьла раьза ве ховргда сага, ший да-нана раьза деш из вале, ший да-нана цунна раьза дале, ший кхелла АллахӀ шийна раьза вергвац. Ший да-нана эгӀаздугаш вале, шийна Даьла эгӀазвахалга ховргда цунна тӀаккха. قال فقيه, укх саго, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, аьннад: لو لم يذكر الله تعالى في كتابه حرمة الوالدين. Лакха волча АллахӀо жайнашкахь цу даь-наьна хьурмат хьоадаь децаре а, ولم يوص بهما, цу да-нанаца васкет лакха волча Дала даь децаре а, لكان يعرف بالعقل أن حرمتهما واجبة. Хьаькъал долча волча сага ха декхар дар-кх, йоах, цу даь-наьна хьурмат важиб долга, лораде важиб долга ха декхар дар-кх, йоах, хьаькъал долча сага. Дала жайнашка из хьоахадаь децаре а, цу даь-наьна хьакъ хьоахадаь децаре а, хьаькъал долаш волча сага из даь-наьна хьакъ лораде важиб долга ха декхар дар цунна, йоах. وكان الواجب على العاقل, иштта важиб да-кх хьаькъал долча сага, أن يعرف حرمتهما, цу шинне хьурмат довзар а, ويقضي حقهما, цу шинне, цу даь-наьна хьакъ кхоачашдар а, хьаькъал долча сага важиб да-кх. ТӀаккха, فكيف, мишта да, йоах, وقد ذكر الله تعالى, лакха волча Дала хьоахадаьр, في جميع كتبه, Дала мел доссадаь жайнашка хьоахадаьр, في التوراة, Товрат чу, والإنجيل, Инжил чу, والزبور, Забур, والفرقان, Къуръан чу хьоахадаьр, йоах цо. وقد أمر في جميع الكتب, Дала цу массадолча жайнашка амар ма даьдий, йоах, وأوحى إلى جميع الأنبياء. Дала мел байтача пайхамарашка а амар ма даьдий, йоах. وأوصاهم بحرمة الوالدين ومعرفة حقهما. Цу даь-наьна хьакъ лорадар васкет ма даьдий, йоах, Дала. Цу даь-наьна хьакъ довзар а, цу массадолча жайнашкахь Дала белгал ма даь, массаболча пайхамарашка васкет ма даьдий, йоах, дӀаала нахага, из даь-наьна хьакъ чӀоагӀа да шоана, цу даь-наьна хьакъ а лораде дезаш да шоана, цу даь-наьна хьакъ а довза дезаш да шоана, аьнна, Дала васкет даьд, йоах. وجعل رضاه في رضا الوالدين. Из АллахӀ раьза вар а, раьза хилар а, из да-нана раьзарца а даьд Дала, وسخطه في سخطهما. Из ший эгӀазло, из ший да-нана эгӀаздаккхарца эгӀазло иштта даь, йоах, Дала. Тхьовра вай хьоахадаьча санна, АллахӀ раьза вий ховргда цунна, ший да-нана шийна раьза дале, АллахӀ эгӀазваха вий ховргда цунна, ший да-нана ший эгӀаздига дале. ويقال, аьннад-кх: ثلاث آيات نزلت مقرونة بثلاث. Кхо аят да-кх кхаь аята хоттаденна денна. لا يقبل الله واحدة منهن بغير قرينتها. Уж аяташ, уж хоттаденна дола аяташ, цаӀ шоллагӀдар къоабалдергдоацаш да, шаккхе Ӏа къоабал ца дой, хьалхардар къоабалдергдоацаш, иштта десса аяташ да уж, йоах. Масала, أولها, хьалхардар, قوله تعالى, лакха волча Даьла дош да-кх, أستعيذ بالله: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, йоах Дала Къуръан тӀа. Ламаз дӀаоттаде, йоах Дала, закат дӀале, йоах. فمن صلى ولم يؤد الزكاة. Ламаз хьадеш ва саг, де дезача тайпара, хьакъ долча тайпара ламаз хьадеш ва, амма бакъда ший дала хьакъ долаш вола саг закат дӀалуш вац из. لم تقبل منه الصلاة, ламаз цунгара къоабалдергдац, йоах. Из хьалхара аят وأقيموا الصلاة да, шоллагӀа аят وآتوا الزكاة. Хоттаденна денна аят да-кх шиъ. Из ламаз деш ва из, ший дала хьакъ долаш а закат дӀалуш вац из. Из ламаз къоабалдергдац цунгара, йоах, хӀана аьлча закат дӀалуш ца хилара. ШоллагӀа аят да, قوله تعالى, лакха волча Даьла дош да-кх, أستعيذ بالله: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Дала йоах, шийна мутӀахьа хила, йоах Дала. Ший элчанна, صلى الله عليه وسلم, мутӀахьа хила, йоах Дала. Ший яхар де, йоах Дала. Ший элчанна, صلى الله عليه وسلم, яхар де, йоах Дала. فمن أطاع الله, из Далла мутӀахьа хинна саг, ولم يطع الرسول, Даьла элчанна мутӀахьа ца хинна саг, لم يقبل منه, из Далла из мутӀахьа хилар къоабалдергдац, йоах. Хьажал, мел чӀоагӀа да из. Дала из аят хьалхардар أطيعوا الله аьнна дессад, шоллагӀдар أطيعوا الرسول, Даьла элчанна мутӀахьа хила, йоах Дала. Из Далла хьо Дала яхар де яхар де а деш, Дала ма де яхар ца а деш хьо вале а, цу Даьла элчано, صلى الله عليه وسلم, яхар деш, цунна мутӀахьа хьо веце, из Далла хьо мутӀахьа хилар къоабалдергдац хьогара, йоах. والثالث, кхоалагӀа дола аят, قوله تعالى, лакха волча Даьла дош да-кх: أن اشكر لي ولوالديك. Сона шукр де, йоах Дала. Шоай даь-наьна шукр де, йоах. فمن شكر الله ولم يشكر لوالديه لم يقبل منه. Далла шукр дар тахан вай дийнахьа деш дола пхи ламаз да. Из пхи ламаз Дала тӀадиллад саго, цу дийнахьа пхезза мукъагӀа ший дагавохийтаргволаш тӀадиллад. ТӀаккха шийна хам бар, шукр дар хам бар да-кх из. Цу Далла хам бар дийнахьа деш дола пхи ламаз да, йоах. Цу Далла хам беш ва из саг, амма бакъда ший даь-наьна хам беш вац из. Цо Далла беш дола хам, Далла беш бола хам Дала къоабалдергдац цунгара, йоах, ший даь-наьна из хам беш веце. ЧӀоагӀа уйла еш, чӀоагӀа теркам лаца безаш, ер кхо аят, хоттаденна дола кхо аят, царна чӀоагӀа теркам лаца безаш да. Пайхамара дийцад-кх, صلى الله عليه وسلم: فمن أرضى والديه فقد أرضى خالقه. Ший да-нана раьза даь саг, ше хьакхеллар раьза ваьр ва из, йоах. АллахӀ ва-кх со вувцар. فمن أسخط والديه فقد أسخط خالقه. И ший да-нана эгӀаздига саг, ше хьакхеллар эгӀазвигар ва из, йоах, АллахӀ эгӀазвигар ва из, йоах. ومن أدرك والديه أو أحدهما. Ший да-нана къа даллалца, масала, да-нана юхе дола долаш хинна саг, е царех цаӀ хинна, хинна саг, فلم يبرهما, цу шиннена из дика даь веце, فدخل النار, жожагӀате вахав шоана саг, йоах. Да вале, нана яле, е шаккхе дале, цун гарга уж дола долаш, цу шиннена дале, диса цаӀ дале, царна из дика деш веце, жожагӀате вахав из, йоах. ДӀахо мел йола Ӏамал из хьаеш вале. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар: أي الأعمال أفضل؟ Эггара еза йола Ӏамал мала я аьнна пайхамарга хаьттача, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: الصلاة لوقتها, ший ханнахьа деш дола ламаз да, ثم بر الوالدين, цул тӀехьагӀа даьца-наьнаца дика хилар да, ثم الجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазот дар да аьнна, уж кхоъ белгалдир, йоах пайхамаро. Ший ханнахьа дола ламази, даьца-наьнаца дика хилари, Даьла наькъа тӀа гӀазот дари еза йола Ӏамал я аьнна. وعن فرقد Санджийчо дийцад, قال: قرأت في بعض الكتب, цхьадолча жайнашка хьоахадир, дийшар аз, йоах цо, أنه, хилар, لا ينبغي, тоам бац-кх, للولد, дезалхочунна, أن يتكلم إذا شهد والديه إلا بإذنهما. Из да-нана юхе долаш къамаьл де тоам бацар-кх дезалхочунна. Цу дас-нанас пурам ца делча къамаьл де тоам бацар-кх аьнна. ТӀаккха тахан цу дас-нанас пурам денна доаццашехь къамаьл де тоам ца хилча, тахан моллагӀа хӀама иккхача, из да-нана юхе долашехь, из дезалхо хьалха лелхаш, из къамаьл дар, хӀаьта а гӀулакха вохар хул цунна, цу даь-наьна сий ца дар хул цунна тӀаккха а. ولا يمشي بين يديهما ولا عن يمينهما ولا عن شمالهما. Царна хьалхашка лела тоам бар цунна, дӀаболхаш хилча, аьтта оагӀорахьа хила тоам бар цунна, аьрда оагӀорахьа хила тоам бар цунна. إلا أن يدعواه, уж цунга кхайка ца кхайкача. Хьавел, ва са кӀаьнк, аьнна, хьатӀавийхача, хӀа, фу йоах Ӏа, са да, фу йоах Ӏа, са нана, аьнна, юхе хьатӀавар дар цунна. Вешта уж дӀаболхаш хилча, аьттехьа, аьрдехьа цунна хьалхашка хила тоам бацар цунна. فيجيبهما, нагахьа санна уж кхайкача, дӀаваха жоп лургдар цо. ولكن يمشي خلفهما كما يمشي العبد خلف مولاه. Чу латташ вола лай ший аьлан, мишта гӀоргва из дӀаводача хана аьлан, тӀехьашка ваьнна, тӀехьашка гӀоргвий из дӀа, из мо ший аьлан водаш, тӀехьа водаш вола лай санна, раб ва-кх вай из, эрсий меттала аьлча. Из водаш санна, цу даь-наьна тӀехьа дӀавахар мара тоам бацар цунна. Нагахьа санна болхаш латтача хана уж да-нана кхайке, дӀатӀаваха, фу яхар Ӏа, аьнна, алар дар цунна, вешта цу даь-наьна тӀехьашка хилар мара тоам болаш дацар цунна, аьнна, дийшар аз, аьнна, хьоахаду цо. وذكر أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах вера, йоах, пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم. Иштта, нана я са сона гарга. Цунна дӀа хӀама дуа ду аз сай бер. Хий мел ду аз. Ламаз эцийт аз. Сай иштта гихой лелаю аз из. Цун бекхам баь ваьнна вий со, аьнна, аьлар цунга, йоах, пайхамарга аьлар цо, йоах. Сай нана лелаю аз сайна гарга, дӀа хӀама дуа ду аз цунна. Хий мел ду аз, ламаз эцийт аз, цунна хало мел йолаш дола хӀама хьаду аз, сай гихой лелаю аз, аьнна. Цигача ла, аьлар, йоах, пайхамаро. Цун бекхам дӀабенна ваьнна вий со, хьакъ дӀаденна ваьнна вий со, аьнна, аьлча, ла, денна ваьнна вац, аьлар, йоах. ولا واحدة من مائة. БӀаьннех цаӀ денна ваьнна вац хьо, аьлар, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ولكنك قد أحسنت. ХӀаьта а Из бӀаьннел цаӀ мара из деце а, хьо цунна дика деш хуле, والله, Дала, يثيبك, маьл лургба хьона, على القليل كثيرا. Ӏа царна кӀеззига дика дой а, Дала дуккха маьлагахьа соввоаккхаргва хьо, аьнна, аьлар цунга пайхамара, йоах. БӀаьннехьа цхьа хьакъ денна ваьнна вац хьо цунна, аьлар цо, йоах, иштта аз Ӏа гӀулакх дой. Амма бакъда, хьо цунна кӀезига даь а, цу даь-наьна хьо дика деш вале, Дала хьона дуккха маьл лургба хьона, аьнна, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдир цунна, йоах. وروي, Хьашим бин Ӏурватах дийцад-кх, عن أبيه, ший даьх да аьнна дийцад цо, قال, цо аьлар: مكتوب في الحكمة. Хьикматагахь да-кх яздаь: ملعون من لعن أباه، ملعون من لعن أمه. Ший наӀалт аьнна ва шоана ший даьна наӀалт оалаш вола саг. НаӀалт аьнна ва шоана ший нанна наӀалт оалаш вола саг. ТӀаккха даьна наӀалт, нанна наӀалт мишта аргда цо? Кхыча даьна, кхыволча сага даьна наӀалт из оалаш вале, цо юха аргда ма дий укхунга тӀаккха. Ший даьна наӀалт оалаш ва из. Кхыча сага нанна укхун наӀалт аьлча, цо юха укхун нанна наӀалт ма аргдий, иштта наӀалт оалаш вар ва ший наӀалт аьнна. من صد عن سبيل أو أضل أعمى عن طريق. Иштта наӀалт аьнна ва шоана нийса наькъа тӀара саг тувлаваь саг, е бӀаргаш дайна саг, ший наькъа тӀара дӀаваьккха саг, ший наӀалт ваьнна ва шоана. ملعون من ذبح بغير اسم الله. Даьла цӀи йоацаш кхы цӀерца урс хьокхаш вола саг ший наӀалт аьнна ва шоана. ملعون من غير تخوم الأرض، يعني الحد الذي بين أرضه وأرض غيره. Шийни кхыча сага юкъе доазув, лаьттан доазув, харца шийгахьа оза безам беш, загалаш дале а, из доазув харца оттадеш вола саг а ший наӀалт аьнна ва шоана. Тахан лаьтта чулувцар хилда из, шийни лоалахочун юкъе карт хьае воале, цунгахьа дӀачувуллаш, загалаш Ӏочудетташ хилда из. Уж мел Ӏохьоахабаьнна нах шоашта наӀалт аьнна ба шоана аьнна, белгалдир цо, йоах. ТӀаккха наӀалт яхар чӀоагӀа хӀама да, ший наӀалт аьнна яхар сага. НаӀалт, цхьан сага наӀалт ма алда, йоах. Цхьан саго сага наӀалт аьлча, из наӀалт яхаш дола дош сигала даьле, лаьтта даьле, цу сага нагахьа санна из доагӀаш дале, цу сага дӀакхоачалу из, нагахьа санна цу сага доагӀаш деце, шийна юха доагӀаш да из, йоах. Из наӀалт яха дош Ӏам болча наха мара, Ӏам болча мала да из. Масала, Дала йоах Къуръан тӀа: «ألا لعنة الله على الظالمين». ДӀахаза, йоах, Даьла наӀалт хилда, йоах, зулам беш болча наха. Иштта Ӏам болаш болча наха наӀалт аьннад. Амма бакъда цхьа саг волча сага, хьакъоаставаь сага наӀалт ма кхайкаде, йоах, хӀана аьлча цхьан дегӀа ца дахача Ӏадда дац из, йоах. ТӀаккха укхаза вай хьоахадаьр, ший даьна наӀалт оалаш вар е ший нанна наӀалт оалаш вар ва шоана, кхыча даьна, нанна наӀалт кхайкадеш вар аьнна белгалваьккха ва-кх из. وروي أبان عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه дийцад-кх. Цхьа къисса да-кх ер, дена дувцар да-кх ер. كان شاب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан замангахьа цхьа зӀамсаг вар, يسمى Ӏалкъамат аьнна цӀи йоаккхаш зӀамсаг вар из. وكان شديد الاجتهاد، عظيم الصدقة. ГӀазот чӀоагӀа деш вар из, сагӀа чӀоагӀа луш вар из. فمرض فاشتد مرضه. Цамогаш хилар из зӀамсаг. Цамогаш хилар даьха далар цун, чӀоагӀа далар цун из. Из цамогаш хилар чӀоагӀа денна, из лечкъа лазара дӀатӀакхаьчача, فبعث امرأته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча волча цун сесаго саг вахийтар: إن زوجي في نزع. Са мар халон чу ва, хӀалакхилар чу ва. فأردت, сона ловр, أن أعلمك بحاله, цун хьал дӀадовзийта йоаллар со хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта волга. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Билални Ӏаьлий турпал, Ӏаьла Даьла раьза хилва царна, Салман Фариси ва Ӏаммари бахийтар, йоах. ДӀа а дахе, цун хьалага хьажа, из фу хьал долаш ва хьажа аьнна вахийтача, цун хьал бӀаргадайра цунна, йоах, дӀачубахача. لا إله إلا الله аьнна ала аьлча, из لا إله إلا الله ала мотт хьакарчаш бацар цунна, йоах. ДӀахо дола къамаьл дуллора цунна, йоах, мотт хьакарчацар цунна, йоах, لا إله إلا الله ала. ТӀаккха юхавоагӀача, иштта ва из, иштта хӀалакхилча ва из, аьнна, пайхамарга дӀааьлча, да-нана дий цун, аьнна, хаьттар, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Да вац цун, иштта йоккха нана я цун, аьнна, аьлар, йоах, шерашка йолаш. Пайхамаро дӀа а вахийта Билалага аьлар, йоах: нагахьа санна хьайоалалургйолаш, со волча хьайоалае из, йоалалургйолаш еце, со дӀавоагӀаргва, аьнна, ала цунга аьлча, Билал дӀавахача, са да-нана хьалхара ма хулла пайхамара хьалхашка, со дӀайоагӀаргья, аьнна, хьаера из, йоах. Хьаеча, цу Ӏалкъамата хьай дезалхочун хьал дувцал, аьнна, аьлча, шоана ма харра гӀазот вар из, иштта сагӀа луш вар из, аьнна, белгалдир цо, йоах. ТӀаккха пайхамаро аьлар, йоах: وما حالك وحاله, хьай хьали цун хьали шоана юкъе долаш дола хӀама дувцал, аьнна, аьлар, йоах. Со кӀезига эгӀазъяха я цунна, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, йоккха саго аьлар, йоах, пайхамарга кӀезига эгӀазъяхачун. ТӀаккха сен духьа я, аьнна, аьлча, ший сесага дукха мутӀахьа ва из, сона хулачул ший сесага мутӀахьа ва из, ший сесагаца мерза ва из соца волчул, аьнна, аьлча, цигачара пайхамаро аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: нана эгӀазъяргьяр дий, аьлар, йоах, пайхамаро, мотт дӀабийхкаб цун шахӀадат доаладоацаш, аьнна. Вале, аьлар цунга, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Билалага: дахча хьагулде, воагавергва вай из, аьнна, аьлар, йоах. Цигачара нана корза а иккха аьлар, йоах: ай, са воӀ, ай, сона са тӀум, аьлар, йоах, са бӀаргий нур, аьлар, йоах, ай, сона хьалхашка воагавоал хьо, я РасулаллахӀ. Тахан дунен чу воагавича атта хургда хьона из, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа из воагавичал, аьнна, пайхамаро аьлча, нагахьа санна хьо цун къинтӀера ца йоале, жожагӀате гӀоргва из, аьнна, аьлча, хьох тешалах, Даьлах тешалах, со къинтӀера яьннаяцар, со хьайоагӀаргьяцар, аьнна, аьлар цо, йоах, цун нанас. Цигачара пайхамаро вахийтар, йоах, Билал, хьажа цун хьалага, аьнна. Пайхамара ховра, йоах, عليه الصلاة والسلام, дегашара из къинтӀера яьнна ца хилча, цун шахӀадат хьадоаладергдоацалга ховра цунна, йоах. Ваха Билала наӀара дӀатӀакхаьчача, даггара шахӀадат хьакхувлаш вар из, йоах, шахӀадат хьадоаладеш вар из, йоах. Цигачара цу лазара валар из, йоах. Из венна-венна, из дӀавеллача тӀехьагӀа пайхамаро, عليه السلام, лувчаваь, амар даь, лувчаваь, мерчи делла, дакъа ламаз даь, из дӀавеллача, цун каш тӀа этта, аьлар, йоах, тӀаккха пайхамаро: يا معشر المهاجرين والأنصار, ва мухӀажиринаши ансараши, من فضل زوجته على أمه, ший нанал тӀехьа ший сесаг езаяь саг, ший нанал кӀаьдагӀа ший сесаг хинна саг, فعليه لعنة الله, цунна тӀехьа Даьла наӀалт хиннад шоана. Даьла наӀалт да шоана цунна. لا يقبل منه صرف ولا عدل, يعني الفرائض والنوافل. Суннати парзи цунгара къоабалдергдац шоана, аьнна, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, белгалдир из, йоах. ТӀаккха иштта да-нана вай дукха дувце, дувца дергдоацаш даь-наьна хьакъ чӀоагӀа белгалду. ЦаӀ кхоачам болаш да, из да-нана вай тхьовра хьоахадаьр, да-нана раьза дар АллахӀ раьза хилар да шоана, да-нана эгӀаздигар АллахӀ эгӀазвигар да, аьнна, алар. Тахан масса бо ший да-нана мел долчунга аргда-кх вай, из дийна долча хана из да-нана раьза де. Цу дас-нанас харцахьа ма гӀо аьлча, харцахьа ца долхаш, цу дас-нанас яхар деш, дезала тӀехьа хилар важиб долаш да. ХӀана аьлча, из да-нана дӀадаьлча, кхайкар доагӀа цунга, йоах: оаха шоаш бахьанца долаш къахетам лоаттабаьраш дӀабаьннаб хьона, тахан Ӏайха хьайна къахетам хургболаш къахьегалахь, аьнна. ТӀаккха из да-нанал чӀоагӀа цунца къахетаме саг хургвац. ТӀаккха дийна долча хана, уж да-нана дийна долча хана, цу да-нанна сий де деза вай. Уж да-нана дӀадаьнначул тӀехьагӀа а цу даь-наьна хьакъах дӀадалац вай. Нагахьа санна цу даьца-наьнаца хотталуш хинна йола гаргало из хотташ веце, цу даь-наьна хинна бола доттагӀий из лоархӀаш веце, цу дас-нанас яь хинна йола чӀоагӀале из чӀоагӀо чакхйоаккхаш веце, тӀаккха уж байначул тӀехьагӀа цун хьакъ дӀалуш вац из. ХӀара пхе ламаза тӀехьа уж да-нана хьехабеш, царна гешт дар дехаш веце, байна боккхашехьа цун даь-наьнаца мугӀучарех ва из, йоах. Дала сий де ма дезар цу даь-наьна сий дарех а, лархӀа ма безача да-нана лаьрхӀарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله.